Labarik tinan 5 mai kraik hamutuk 30 mak pozitivamente infetadu husi HIV. Tuir relatóriu husi Ministériu Saúde daudaun ne'e, rejista labarik tinan 5 mai kraik 30 mak pozitivu ba HIV. HIV ne'ebé labarik sira hetan, hada'et husi inan no aman sira ne'ebé antes ne'e pozitivu ona ba HIV, maibé la halo teste hodi halo tratamentu. Relatóriu ikus liu ne'e ha'u haree iha 50 iha tinan kotuk, tinan rua kotuk. Tinan ida agora daudaun ami hadi'a hela tanba idade aumenta. Signifika ita tenke ser hasai tiha idade ne'ebé menus de 5 anos ne'e ba grupu ketak ida. Ami halo ezersísiu i dadus ida ikus liu ne'e hatudu katak iha 30, labarik 30 menus de 5 anos. Ne'e la'ós ida moris mai pozitivu kedas, mas inklui labarik hirak ne'ebé moris, depois inan sira la konsege halo teste, ita la hatene status, depois labarik ne'e kuandu idade aumenta nia moras-moras, depois ita konsege deteta. Daudaun ne'e pesoál saúde sira seidauk halo teste ba inan no aman ne'ebé sira-nia oan pozitivu ba HIV, tanba presiza akonsella hodi evita violénsia iha família. Foin mak ita hatene katak nia inan sira mós ita bolu atu teste, ho nia aman atu teste. Maibé buat ida-ne'e sai difikuldade boot ita-nia komunidade mak inan maski pozitivu. Maibé inan atu hato'o ninia status ne'e ba aman hodi nune'e aman mós konsiente ba iha teste ne'e susar la halimar. Tanba ne'e potensiál mós atu hamosu buat ida-ne'e violénsia iha uma laran. Iha dun malu iha uma laran. Ne'e presiza mós tempu. Atu nune'e ita akonsella sira didi'ak, aproxima mós ba parseiru ka nia la'en atu nune'e sei mai teste iha fasilidade saúde. Tanba kuandu ema rona HIV AIDS ne'e hanesan buat moras aat ida iha komunidade. Maibé ita la, tanba ita sira-nia imajinasaun ne'e, sei hanesan iha 80 e tal, tinan 80 e tal, kuandu ai-moruk ne'e la iha. Kuandu ema kona moras ne'e, sei haree katak ema ne'e sei bubu, isin tun-tun mate, i la iha tan meiu seluk. Maibé, de facto, kuandu ita haree di'ak, siénsia ne'e dezenvolve, ita haree katak ita iha meius barak ne'ebé ita bele utiliza hodi halo prevensaun no mós tratamentu atu nune'e iha melloramentu iha kondisaun da vida. Tuir dadus husi Institutu Nasionál Kombate Moras HIV, kazu HIV iha Timor-Leste hahú husi tinan 2003 to'o tinan 2023, besik 3000 resin, maibé iha pasiente HIV 500 mak lakohi ona halo tratamentu, tanba balun transfere ona ba rai-liur. No husi tinan 2003 to'o agora, sidadaun 300 resin mak mate tanba moras HIV. Santina de Jesus, David Gonçalves, GMN.